Asia i Kamil z Rolnik Szuka Żony świętują pierwszą rocznicę ślubu. Pamiętacie, jak wyglądały ich bajkowe zaślubiny? Joanna i Kamil to jedna z par, które dzięki udziałowi w Rolnik Szuka Żony powiedziały sobie sakramentalne, tak. Od ich bajkowego ślubu minął już dokładnie rok, a zakochanie świętują właśnie swoją 1. rocznicę zaślubin. Pamiętacie, jak wyglądał ich najważniejszy dzień w życiu? Asia i Kamil z Rolnik Szuka Żony świętują 1. rocznicę ślubu. Fanom programu Rolnik Szuka Żony z pewnością nie trzeba przedstawiać Joanny i Kamila Osypowiczów, którzy niemal z miejsca zapałali do siebie ogromnym uczuciem na planie 8. edycji show. Para, która zaręczyła się w finałowym odcinku programu i od prawie roku jest dumnymi rodzicami małej Tosi, ma teraz kolejne powody do świętowania. W poniedziałek 9 września bieżącego roku mija dokładnie rok od ich ślubu. Z tej okazji para udostępniła na swoich Instagramach relację upamiętniającą ich najważniejszy dzień w życiu. Tak wyglądał ślub Asi i Kamila z Rolnik Szuka Żony. Ślub Asi i Kamila miał miejsce w rodzinnych stronach Panny Młodej w okolicach Gębic w Wielkopolsce. W tym wyjątkowym dniu nie mogło zabraknąć innych gwiazd 8. edycji Rolnik Szuka Żony, w tym M. Inaczej, Kamili Boś. O tym, jak wyglądał ślub uczestników Rolnika, można było się przekonać M. Inaczej, dzięki zdjęciom, jakie wówczas pojawiły się na oficjalnym profilu programu w mediach społecznościowych. Szczególną uwagę przykuwała piękna suknia Panny Młodej w stylu boho. Z kolei stylizacja Pana Młodego znacznie odbiegała od standardowych ciemnych kolorów. Rolnik w swoim najważniejszym dniu w życiu postawił na brązowy garnitur. Co ciekawe, państwo młodzi w tym dniu zdecydowali się pojechać do ślubu nietypowym samochodem. Rolnicy wybrali tak zwanego ogórka, który został udekorowany m.in. o wyjątkowe tablice rejestracyjne.